Chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng đọc tiếng Việt cơ bản nha mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ cùng học về các từ nghề nghiệp nhé. Đầu bếp, đầu bếp, ພໍ່ຄົວ, ພໍ່ຄົວ hoặc ແມ່ຄົວ. Phục vụ bàn, phục vụ bàn là ເດັກເສີບ, ເດັກເສີບ. Người pha chế, người pha chế, bartender, bartender. Phi công, phi công, ນັກບິນ, ນັກບິນ. Tiếp viên, tiếp viên, ສາວແອ, ສາວແອ. Kỹ thuật viên, kỹ thuật viên, ວິສະວະກຳ, ວິສະວະກຳ. Lễ tân, lễ tân, ພະນັກງານຕ້ອນຮັບ, ພະນັກງານຕ້ອນຮັບ. Ca sĩ, ca sĩ, ນັກຮ້ອງ, ນັກຮ້ອງ. Tài xế, tài xế, ຄົນຂັບລົດ, ຄົນຂັບລົດ. Họa sĩ, họa sĩ, ນັກຈິດຕະກອນ, ນັກຈິດຕະກອນ. Bác sĩ thú y, bác sĩ thú y, ສັດຕະວະແພດ, ສັດຕະວະແພດ. Giúp việc, giúp việc, giúp việc, ແມ່ບ້ານ. Thợ may, 不是, không phải. Thợ may, thợ may, ຊ່າງຕັດຫຍິບ, ຊ່າງຕັດຫຍິບ. Thợ sửa chữa, thợ sửa chữa, ຊ່າງສ້ອມແປງ, ຊ່າງສ້ອມແປງ. Nha sĩ, nha sĩ, ໝໍແຂ້ວ, ໝໍແຂ້ວ. Thợ xây, thợ xây, ນາຍຊ່າງ, ນາຍຊ່າງ. Kiến trúc sư, kiến trúc sư, ສະຖາປະນິກ, ສະຖາປະນິກ. Công nhân, công nhân, ກຳມະກອນ, ກຳມະກອນ. Bảo vệ, bảo vệ, ຍາມ. Người giao hàng, người giao hàng hoặc là shipper ເນາະ, ຜູ້ສົ່ງເຄື່ອງ, ຜູ້ສົ່ງເຄື່ອງ. Bán hàng, bán hàng, ຄ້າຂາຍ, ຄ້າຂາຍ. Lính cứu hỏa, lính cứu hỏa, ນັກດັບເພີງ, ນັກດັບເພີງ. Phóng viên, phóng viên, ນັກຂ່າວ, ນັກຂ່າວ. Phiên dịch, phiên dịch, phiên dịch là ນັກແປ, ນັກແປພາສາ. Cảm ơn mọi người nhé.